Ydych chi basio neu sy'n gystal o fi ac yn boes, iawn. Come on, Matt, rugby positive on, okay, boys? Iawn. Guys, these are the balls, aren't they? Yeah. That's why a referee. Hi. Felly, bowlen fi nesa rown gyn-derfynol rhwng Ysgol Godre'r Berwyn ac Ysgol Tonyrefail. Cyfle'n syth fan hyn nawr i'r tîm o'r gogledd. Mabon Jones sydd ar y bêl. Heibio'r dyn cynta. Heibio'r ail. Ydw yn mewn am cais cyntaf y gêm. Ydy wir. Mabon Jones am cais. A'r ddechreuad perffaith i Godre'r Berwyn. Griff Owen efo'r trosiad. Trosiad yn llwyddiannus. Griff Owen ar cic. Felly sgôr Godre'r Berwyn 7, Tonyrefail 0. Felly Griff Owen a ddechrau y cwrs gan Math Jones. Tackle da fyna gan Mabon Jones. Cyfle fan hyn nawr. Darllen y gêm yn wych. Godre'r Berwyn mewn am ail cais i nhw. Camgymeriad gan Tonyrefail. Ond dealltwriaeth da o'r gêm fyna gan Godre'r Berwyn yn darllen y pas ac yn dwyn y bêl a sgorio dan y pist. A mae Godre'r Berwyn 14 pwynt i ddim i fyny yn y gêm gyn-derfynol yma. Felly cic yn yr awyr. Daliad gwych fyna gan Tonyrefail. Angen ymateb cyflym ar Tonyrefail fan hyn nawr. Tackle gan Oscar Parry. Cicio'r bêl lan y cae. Mae Tonyrefail yn gwneud. Y bêl mewn mlaen o ddwylo, ond dim mantes, felly cic-os bydd i. Cic-os bydd Tonyrefail. Push allan, Idris gan y cae, oce? Idris, pan e bob amser rhwng Oscar a Mabon, oce boi? Good lad. Idris, ti eisiau gweld y pys drwy'r amser? Oce, good lad. Oce. There's a penalty there, boys, okay? But then eisiau'r bêl yn ôl, mae'r sythyn ydyn ni'n gellu. Mae fod yn ôl yn ymwneud, so ni'n cael chance i gael y bêl. Oce? Aros yn ôl, sy'n cael. Leaders, they now come on to Bechgyn with the boys' final. As my review of pitch number 1, carry on Ebrill. Cyfle fan hyn nawr i Tonyrefail dyn nhw mewn y gêm. Ond cic cais gosb fydd i wedi cymryd y dyn
Oddi bant y bel, a fydd hi'n cadw melyn. No, we're going to thin it. Y penderfynu'r cywir. We've lost the ball, I do know. They've just been Y gall yn fod i'n gostus iawn i'r Godre'r Berwyn. Felly 14 pwynt I 7 yw i'r gogleddwyr. Felly Tonyrefail am a ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Un dyn o fantes dyn nhw. Angen Godre'r Berwyn gwneud yn siŵr nawr bod dim unrhyw camgymeriad. Angen cadw disgybleth. A cyfle nawr. A oes cais arall. Allan mae'r bel yn mynd I rif 6. Math Jones yn mynd am y gornel. A Math Jones yn croesi'r llinell wen. Ac yn cais arall I Godre'r Berwyn. Cais gwych gan y tîm sydd o dan I 6 dyn. A'r cic yn un lwyddiannus, felly 21 pwynt I 7 I Godre'r Berwyn. Griff Owen efo trosiad arall. Cofio, os ti'n neud eto yn y goch, oce boi? Iawn, so jyst trio. That's the doing lan y cysga. A dyma nawr siawns I Tonyrefail. Un dyn o fantes gyda nhw. On y bel wedi mynd ymlaen o ddwylo Godre'r Berwyn fyna, felly yn mantes nawr yw'r bas wedi mynd ymlaen, ydi wir. Oedd Math Jones yn meddwl bod e mewn am cais arall fyna, ond y chwiban y dyfarnwr am ddod nôl am gicos. Sgrym fydd I, nid cicos. A fydd y pêl yn cael ei roi fewn gan Godre'r Berwyn. Come on, George, we're going to be a bwysyn yn ni, so paid o agos un yn hir. Okay. Ac yn y syth, Georgie boy. Ac yn y syth. Godre'r Berwyn sydd ar bêl. Griff Owen a bêl yn ei ddwylo. Griff Owen yn gweld y gwagle. Allan i'r asgellwr. A oes cais arall fan hyn cyn yr anner I Godre'r Berwyn. Yn y corner mae'n mynd. Briliant. A cais o dan y pist I Godre'r Berwyn. Cais gan Alfie Davies. Gam gais I feddwl bod nhw un bachgen I lawr. Dal yn y gêm a dyna hanner amser. Godre'r Berwyn 28, Tonyrefail 7.
Bob Arch, ti'n o wait? Ie, cyr pen, ti'n oce, wait? Dwi'n yn siŵr pwynt yn y capsiol. O, hein, ti'n rhaid? Hein, rach, sy'n ti'n ôl i fan hyn. Hand yn cap, rach, sy'n ti'n. Yn y pedwar, ie. Na, dwi'n straight knockout, diolch. Griff Owen sy'n awr ddechrau. Edrych falle bod Bechgyn Godre'r Berwyn yn cam sefyll, ond na. Cic a chwrs nawr fydd e. Tonyrefail yn casgu bêl yn hanner Godre'r Berwyn. Y bêl wedi mynd mewn i dwylo. Godre'r Berwyn ceiso mewn rownd yr amddiffynwr, ond na. Wedi mynd mewn i hanner Tonyrefail nawr. Y dacl wedi cael ei gwblhau, felly pêl nawr. Owen a bêl yn ei ddwylo. I Matt Jones. Matt Jones sy'n chwilio am Tommy Roberts. Tommy Roberts yn chwilio am y gornel, ond na. Wedi cael y bêl wedi mynd dros yr yslys yn ôl. Ddyfanno'r llinell. Felly, ond na. Cic gosb yw e. Y dyfarnwr wedi penderfynu rhoi cais cosb a nid cic gosb. Credu yn meddwl bydde Tommy Roberts yn sgorio'r cais yna. Os bydde fe heb stopor fyna, felly Cademelin a cais gosb i Godre'r Berwyn. Tonyrefail lawr i wech. Ac byddwch yn meddwl nawr bod Godre'r Berwyn da un troed yn y ffeinal y fowlen. Perfformiad arbennig yn y gêm yma. Unwaith eto, Godre'r Berwyn yn chwilo i ennill y bêl yr awyr fyna. Gwaith gwych yn ardal y dacl fyna gan yr U4 Osian Rowlands. Griff Owen sydd ar bêl nawr, dadlwytho. Cic, let draws, a oes coes. Cais arall yn ofyn hyn. Matt Jones yn casgu bêl, ond symudiad yn twyllo'r amddiffynwr. A'r cais sydd mwy na lai yn sicrhau safle Godre'r Berwyn yn ffeinal y bowlen yn dod i Matt Jones. Oedd, ond gormod y boints ar gael. Ti'n weld, so. Felly sgôr yn aros yn 40.7 ar ôl i Griff Owen methu'r trosiad. Ond mi'n siŵr fydd hwnna ddim yn effeithio y rhif 10 llawer. Felly Griff Owen yn mynd bant o'r cae ar ôl perfformiad anhygoel. A Matt Jones fydd yn ail ddechrau chwarae. Sefyll mewn y safle 10 yn lle Griff. Felly, be gall Tonyrefail gwneud fan hyn nawr, lawr i 6. Ond wedi torri trwy'r dacl. A fe fydd yn cais i Tonyrefail o dan y pist.
Tonyrefail yn cymryd amser i gymryd y gic. Dim yr amser i wastio nawr. I feddwl bod nhw 26 pwynt i ôl. Y bel yn syth nôl i ddwylo Tonyrefail. Dyfanno ddim yn apus. Tonyrefail yn dechrau colli pennau fan hyn. Dal i fynd, mae rhif 22. Ond gwaith dda i ddarllen y chwarae fyna. Cic bant gan Math Jones. Ble bydd y bel yn mynd? Ond i ddwylo Tonyrefail. Cwrso da fyna gan Tommy Roberts. Alfie Davies nawr ar bel. Tommy Roberts sy'n ti allan i ge. Mewn o'r ochr, felly cic-gosb i Godre'r Berwyn. Unwaith eto, mynd am y cic, a cic gwych o ddi. A cais arall i Math Jones, ac am perfformiad gan Math Jones, a pob un o'r chwaraewyr i Godre'r Berwyn. Sgôr nawr yn 47 pwynt i 14. Mabs, did you know boy? Good lad. Noah? Good pen, mate. Cos i off on y gate, I'm doing it, mate. Ti'n hapus fyna? Okay, good boy. Os dim yn dy waith, gam i'w bod y cef i nefa, yo, mate. Good lad. Felly Math Jones sydd am ddel ddechrau. Dewis am y pellter. Mewn i ddwylo Roberts. A dyna ni. Godre'r Berwyn fydd yn ffeinal y bowlen. Perfformiad anhygoel gan y tîm yn di am Elin. Felly y sgôr dyfynol. Godre'r Berwyn 47. Tonyrefail 40.